Yogo Resort guys. Oh. Tanta mo sa view sa bukid guys, inga Arbita oh. Oh. May sa Yogo guys, ang area. Eh nito hapsay kasi bugnaw kay guys, ang hangin dito nga area oh. Muna nga nindo ani nga area guys oh. Yogo Resort and guys oh. Dada kayo. Tapos yung sila heart guys oh. Heart. Oh, sa lagay heart dire guys, bitang area heart. Napay heart dire guys nga medyo nagtagilid oh. Okay. Heart. You know. Okay, sa guys sa kanan dire guys oh. Wapo siya bugnaw ang area dire. Bugnaw kayong area dire guys, and then kita nimo guys. Overlooking siya dito sa bukid guys oh. Kita nimo da overlooking kina siya dira nga area guys. And also guys, kita nimo diri. Nindot siguro siya tanawon o mas nindot ni siya tanawon guys kung gabi no. And kita nimo na diha siya gilabita guys. Okay. May doyanan dira nga area guys. Oh, doyanan. Pwede ka magduyan-duyan dira nga area guys. Duyan tayo dire nga area Ripita nasay house nga gitawag nila og ana house. So ana house ha muna itawag guys oh nata mo dire guys oh ana house oh oh muna nga ana house guys oh indot kay nga area guys oh oh overlooking kay guys oh nindot kay siya guys. Eh nakita po nimo na nga bukid dira dapita guys oh dai bukid oh. Oh. Masa ka na nga bukid dapita sa king ana. Una siya guys oh dira nga area. Welcome to